Kɔr thakä. Tämɛ thiaŋ kä South Sudan. Kɛ kɔr thakä. Tɛkɛ message ni ti ŋuan di jiök ɛn guamɛ wä ta̱r ruac kɛ telephone ni thilɛ gua̱a̱ lɛl ben kɛ ɣän in. La go̱o̱r wä dee ben, and then bä, then bi ram mi dee diɛn ŋä nyɔk yɔ telephone. Deri message dan mɛ deri mal share, kä deri share kä forum ni. Dɔŋ bɛ wä te ram mi kɛl kä gar lɔkä. Mi bi mal jek. Ci min canɛ lim, kä nɛy ti ŋuan, ɛn ɣöö nɛy ti cikɛ ben kä Pajut in thiaani. Cikɛ ben kä Pajut, kɛn ja̱a̱ŋ, jäl kɛ gar da̱ŋ rɛw, ti gar da̱ŋ rɛw tɔ, kɛ gar lɔkä bä. Kɛn la wuk kɛ thokdiɛn ŋa̱t ɛn kui̱ mi. Ca kɛ ŋa̱c ɣöö kɛ ciötkiɛn ɛŋa. Wur mi cɔal i̱ Panyuan kɛnɛ rat dädiɛn mi te thi̱n. Mɛ te ruac thokdan, diɛw yɛ jäl kɛ Lɔw Anöŋ ɛ Thorbiɛl inɛ. Kɛnɛ mäc. Guɛc jɛ, ciɛ, ka dɔ̱ bakɛ lip ku la wee jiäkɛ wee ba na yot. Ɛn tämɛ tɛkɛ nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ Jɔ̱ɔ̱n Ar bi raan la lär kä somewhere kä Jubɛ wala kä Equatoria. Gua̱ni diaal kɔ̱kiɛn ni kä Waw tɛ ram mi ci ŋäl ɛ yɔ̱a̱ telephone. Ɛnɔ gua̱ni diaal a ɣöö tämɛ a wäär ɛmɛ, ruac latkɛ a ɣöö kɛ nɛy ti kɔn ci ben kä Pajut. Kɛ ɣöö na la ka bä bi puɔ̱t cakɛ jiö wäri a kä wä rɛy lɔkä wäri. Ɛnɔ a kä wä kä yuay wäri. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛnɛ dee la puɔ̱t runä. Ɛ jɛn, ruac ca la̱rä ɣöö nɛnɛ, nɛy ti ŋuan ɣöö nɛnɛ nɔmɔ biɛ ma la̱r nɛ kɔn. But kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱n ɛmɛ, mi ruac nɛy nin diɛw kɛ ni yɛ kɛ ca weni. But ɛ tämɛ ŋuɔ̱t ɛ mi yɔ̱a̱t kɛ telephone, ɛ ɣöö di ruac kɛ nɛ kɔn thɔ̱ŋ ɛmi. Cä ku wee kalas, bä telephone kädi bä kap cuɔ̱ŋ ɛmääth. Ai, tɛk mi ga̱a̱ni. So ɛn tämɛ, dɔ̱ŋ kɛ kɛn, wa mi dɔ̱ŋ ram ɔ dɔ̱ŋ kärɛ ŋa̱c wee cä ben kä ŋa̱t ɛn gua̱a̱mɛ. Ɛn jɛn ɔ. Jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛ wee ɛn tämɛ ka kuakä puc kɛ wee dɔ̱ŋ lo̱k kɛ wee dee kɛ la puɔ̱t. Run, kä Pajut. Mi ji̱n, ci yɛn gar te kä Nairobi, mi ti kä Nairobi, mi ti kä, mi gui̱c yin tämɛ gua̱a̱ gui̱c yi thi̱n ɛ kä Kenya, kä Uganda, ŋa̱c jɛ ca wäär ɛlɔ̱ŋ, ro̱l buny, kiɛ mi ti kä Sudan, kɛ ɣöö tämɛ rɛy lɔkä, dɔ̱ŋ ci na wä tɔ̱ɔ̱c kɛ ɣöö dhɔran, thilɛ network mi gɔaa. But mi tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi di yua̱t kɛ ji̱, let them know. A ɣöö nɛy tɔ̱ tämɛ cakɛ force, a ɣöö bia jiɛɛn kä Pajut a wäri. Dee ɣɔw ba cia wä kui̱ wee, rɛy lɔkä mɔ. Go̱o̱r ɣöö banɛ nɛ kɔn banɛ kɛ ma la lär. Ciɛ yɛn gaat ti kɔn cä message mɔ cä share nin kä forum ni kun. I mean, mani forum ni kɔn gaat lɔkä. Kuɛ la ɣöö mi tɛkɛ multiple people ti wee mi yɔt kɛ. Ɣöö gaat wi̱dun a te cuŋä, wi̱dun a te cuŋä. Go̱o̱rɛ ɣöö gua̱ni thok kɛ yɛ mi la lar kɛ. Kɛ ɣöö tämɛ dee kɛ ben kɛ suicide mission, kɛ ɣöö mɛ jäl kɛ kä mɔ, ɛ suicide mission. Ɛ suicide mission. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn mi naan bi rum kɛ kɛ. Kuɛ la ɣöö gua̱ni ɣöö wä na rum dɔɔr. Ɛn jɛn ɔ. Gaari thilɛ ɣä diw kɛ kɛ. Kuɛ la ɣöö, ci yɛn nɛy ti kɔn te kä Jubɛ, raan leth wa̱a̱r kɛ. Raan leth wa̱a̱r kɛ, duɔ̱ɔ̱p dhɔaar cɔal i̱ Numli. Mi bi ji̱ Jubɛ diaal mi bikɛ ro̱ŋ thi̱n, a ɣɔ̱ kä rɔ rial kɛ kä. Rɔ rial kɛ kä. Kuɛ la ɣöö la na ra gaŋ kam lɛɛr. Ɣän kɔn yuan cieŋ. A jɛn thok ilät a wäri nɛmɛ. Mɛ bi wä bak runä. Bɛ la wä bak kɛ bakdɛ. Bat a wäri nɛmɛ. Wanɛ kɛ ruac ɛmɛ. Ɛn jɛn. Kɛ wäri nɛmɛ, mɛ bak ɔ, mɛ wä ɔ wäri mɛ. Wanɛ kɛ ruac ɛmɛ. Mɛ bi wä la wä bak runä. Bi run bɛ la wä bak kɛ bakdɛ. Ɛn ji̱ ram mi te thi̱n ɛn tämɛ, yɛn nɛy diaal kɔn ɛ gui̱i̱. Share a message mɛ. Do your part. Gɔaa ni thok ka yɛ mɛ ba thok ka yɛ. Mɛ ba thok ka yɛ runä. Kä gɔaa thil mi lɛl ɛ jiäk thi̱n gɔaa ni thok ka yɛ. Kä mi ciɛ thok ka yɛ. Ɛ ca decide kɛn. Ɛ ɣöö run. I mean ɛ wäri nɛmɛ. Ɛ bikɛ wä. Okay. Lar nɛ kɔn lär ɛ ɣöö ɛ kɛ ca wä ji̱ nyuurä. Do your part kɛ ɣöö share. Dɔ̱ŋ bi bɛ dhil teni ram kɛl bi wä ji̱ thɔŋ ɛmi. Ɛnɔ. Message mɛ jɛn message go̱o̱r ni wä bä lar yɛ ɛ ciɛk. Dee rɛw da wen nɛ yɛn nuɔri kɔkiɛn. Especially ciɛ kɔn nɛy ti kɔn te raar. Wuni nɛmɛ ko̱r. Nɛmɛ ko̱r. Ko̱r thil thok dee kɛy. Ni ko̱r tɔt dee ca lɛl cäŋ i̱. Cɛ te ram mi dɔ̱ŋ ci tek kɛ bot. Ma ley duɔ̱ɔ̱r duŋnä yar kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Jɛ la gääk duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ɣän i̱ ko̱r mi ko̱r. Ko̱r ɛ ko̱r. Ɛn jɛ nɔ. Ko̱r thil thok dee kɛy. Tɛ nɛy ti go̱r kɛ luɔ̱ɔ̱dun. Cɛ thiec ɣöö ŋäc yɛn ɛ bä, ca dee lɛ lat ɛlɔ̱ŋ. Duɔ̱ɔ̱r mi yɛ tuɔɔk, thaba la tɛn in ɛ ram bɛ moc böt. Mi ken te duni cop, mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee wee ji̱. Ciɛ kɔn ëë ci kɔn ci tɔ̱ ji̱ ay ɣöö. Ɣän ɛ ram kɛl kä yɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kä dhɔl diaal te kɔn dɔ̱ŋ te thi̱n ɛn tämɛ, cikɛ ji̱ ay ɣöö. Ciɛ mëë cä la̱r yɛ, nɛmɛ a ko̱r dignity. Ku dhɔn nuäärä ci na dee dɔŋ kä refugee camp. Ci na dee dɔŋ kä UNMISS ni. Kɛ wec mi ci cop. Mɛ ram mi ci mɔ raan ɣa̱c ɣöö tämɛ cɛ lar ɣöö nɛmɛ a ko̱r dignity. Ba dignity duŋ nuäärä ba dhil luɔc thi̱n. Bi nuäär bɛ cieŋ a la nuäär. Ɛ ɣän ji̱n. Mi thilɛ mi ciɛ ji̱ raan ɣa̱c ɣöö ni wän cɔlä. Ɛnɔ. Ɛmɛn ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ. Banɛ bɛ luäk kɛ duɔ̱ɔ̱pdan. Thilɛ problem ɛn ɛmɔ. Ɛ ram mi kɛl kä nɛy di cärkɛ tɔ̱rɔ̱. Cu bi guiy ɣöö ɛ inɛ mɛ ɣöö dɔ̱ŋ ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. No. Te kui̱dan thi̱n. Mäni nɛ kɔn. Mi tɛɛ raan mi cia nɛn ɛnɛ. Mi tɛɛ raan ŋa mi cia nɛn ɛnɛ. Jan thi̱n ram mɔn tämɛ. Kɛ ɣöö ba dhɔr ba gaŋ. Cirɛ mëë canɛ gaŋ kä Nathir. Mëë canɛ gaŋ kä Nathir ɛnɛ. Ɛ cäŋ mɛ ci ŋu lɛ bä tëëdi. Cikɛ ji̱, yes, ni kɛ dhɔl. But ɛn tämɛ mi ci garɛ ay ɣöö mi ca lɛ tok kɛn. Okay, kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn. Banɛ ti dan banɛ mathin. Mi ji̱ ram mi te raar. Banɛ ti, ɛn ɣöö kɔn, banɛ ti dan mathin. Jäl kɔn kɛɛl, kɔn nɛy ti gööl. Ɛnɔ. Mi thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi di luɔ̱ŋni na, cɔlä, ko already, takɛ base already, I mean, takɛ, cä luni wä base la decni, takɛ duɔ̱ɔ̱p already. Mi dee raan tetdɛ mathin kɛ jɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɣän luanɛ nɛ kɔn, ci mɛ canɛ tet kɔn, canɛ kɛ mathin, gua̱ni ti kɔ̱kiɛn. Riet ɛmɔ jɛn dee la̱r yɛ, a wäri nɛ mɛ te kuray thokdanɛ, wi̱cdɔ ni ɣöö bɛ bak i̱di. Ɣän ɛ wi̱cdan a te cuŋä, gua̱ni ɣöö, mi wee wa thok ka yɛ kä gua̱ni thok ka yɛ la la̱rkɛ. Kä based on what we know, ca kä force ɛn tämɛ kɛ ɣöö lo̱k kɛ ɣöö run, dee kɛ la wä dee dɔɔr. Ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛ wa the goal, ɛ ɣöö di, ɛ ɣöö lo̱k kɛ ɣöö bikɛ däk dɔɔr. Kɛ ɣöö mi ci wä bak run, kɛ ɣöö packɛ cuk kä pa jut ɛ walɛ, mi ca bi li̱eŋ ɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r. Wuni mi wiaa ɣɔ̱n, nɛmɛ bɛ tem bia luth thi̱n, dee kɛ puɔ̱t. Ca kɛ yop puɔth ɛn tämɛ ɣöö wiaa wäri. Wiaa kɛ wäri. Ɛn jɛ ɛnɔ, kɛ ɣöö lo̱k ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛ puɔ̱t run. Jɛ ruac jɛn thok li̱ŋ nɛ ɛnɔ. Kɛnɛ kiɛn bä, tin dɔ̱ŋ ruac na kɛ kɛ. Ɣän ni ɛ wi̱cdan a te cuŋä wäri, to see ɣöö ŋu bi tuɔɔk. Ku la ɣöö ji̱n ji̱ ram mi dɔ̱diɛn ɛmɔ, luanɛ nɛ kɔn. Mi thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee cop kɛ tetdu, lär yɛ lär, kiɛ dɔ̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ ci lɛ luäŋ ɛ jɛ, ɣän ɣöö yɛn. Mi ciek kɛ ɣöö na la gua̱n ɣöö bi na lään. Tämɛ tɛkɛ nɛy tia̱a̱ rɛydan bä ti kua ŋɔak kuakä thibitai. Biɛ ŋa̱c ɣöö jɛn gar ŋa̱ ŋäci ci mi nyuɔ̱th yɛ warɛgakni. Ni ɣän ɛn tämɛ tɛk ni gbaŋä threat raan. Mi cä ciöt däman mi ɣä kɛ kä Jubɛ däman ɛn an ɛn la raan kumɛ. Baŋä gɔ̱a̱r warɛgak ɣä ji̱n bi lɛl inɛ biɛ lɛl inɛ puc. Ba cä bi ruac thi̱n. Di̱t ni mi te dhɔraani. Ciɛ kɛn in dee wi̱cdä luɔc thi̱n ɛ tɔ̱rɔ. Duŋ mi nɛn ɛ threat naan ɛ kua kamäär tämɛ. Ɛ nɛy dee kɔn ɛ tekɛ dämani. Kä Jubɛ. Dee yɛn peni ga̱a̱c kä jäl yɛn kɛɛl ram mɔn tämɛ. But ciɛ di ni wä ciɛ cɛ diɛ thin nɔmɔ. Ɛnɛ ɣän ni tɛr ni ni ko̱r. Tɛr ni ni ko̱r. Nɛy ti kɔn la kua ŋuath thibitai. Cäŋɛ jɛ ram mi nuɔ̱ɔ̱r ŋi̱i̱. Mi ci ran a i̱ wee bä. Gui waŋdiɛn a gɔaa. Dee go̱r wä ba ŋuak bakɛ thibitai kɛn. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kuɛ la wä luanɛ kɛ kɛn gar a i̱ wee. Mi tɛ ram mi ci jiö ɣän i̱ ta̱a̱ kɛ contact la kɔn i̱ jɔk dee gui a gɔaa. Kä nɛy tɔ̱tɔ̱. Ɛ cäŋ ɛ jɛ ram mi dämuɔɔr aŋi̱i̱. Nɔmɔ advice mi dee ka̱m kɔn. Ɛ ɣän i̱ wäri, ɛ wi̱cdan a te cuŋä, message ɛmɛ mal yɛ share, kɛ ɣöö ba jɛ nɛ kɔn, kɛ mɔ bi wä ba run ɔ. Mi wa wä cäpɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ puc, kä ca bi la̱r kɛ gölä. Gat bo̱r cäär ca rɔ rial ɛ kɛ. Ca bi la̱r kɛ gölä. Jɛ ruac dee la̱r yɛn ɔ, ɛn bia ku te mal, bä cuɔ̱ŋ ni̱n ɔ, message mi cɛ cɛ lo̱ŋ, ɛn wi̱cdan a te cuŋä, Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ɛ kɛl. Nɛmɛ ci benɛ, cɛ dhɔn Nuäärä cɛ jiɛ, kä ŋäcni ɛ ɣöö ko̱r ɛmɛ, ɛ ko̱r dignity. Ɛ ko̱r dignity, kɛ ɣöö Nuäär cɛ dee dɔŋ kä refugee camp gari. Ci dhɔn Nuäärä, wec Nuäärä, wec Nuäärä. Mi ci li̱w kɛ go̱r wec Sudan. Kɛ kui̱ wec Junub, kɛ kui̱ wec Junub, kɛ kui̱ South Sudan. Ci Nuäär, cɛ dee bɛ cieŋ i̱ yuni mini. Ci mi ci waw ca ku la̱t, barkɛ dhɛl ca ku lät kɛ lät mi di̱i̱t naan. Ben tiw, kun a lɛ te rɛy päthä. Kar ciɛ buar. Ku la wee wäri, wi̱cdan a te, kä te la̱t kɛ rɔɔdiɛn. Banɛ kɛ la wee jiɛn walɛ tɔ̱rɔ. Ɛn ni Nuäär ɛ kɛl, mi thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ duundu, lär yɛ lär. Yɔn yɛ telephone privately. Ɛn ni bia te mal. Yɛn ɛ kɔn ciaŋ contact already. Thank you. Thank you. Mi cɛ i̱ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p already kä jɛn. Mi ka̱n ji̱n i̱ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p, cɔlä. Ɛn ni kuɛ te mal. Nuäär ɛ kɛl.